Qimaasoq siulleq nunatsinnut tikippoq. Nunarpulli nunanit allamiunut akuulersitsiniarnermullu inatsiseqanngimmat Kommuneqarfik Sermersuumut unamminangaatsiarsimavoq. Uagutsinnut unamminangaatsiarsimavoq ingammik suliaq taamaattoq piffissap sivikitsuararsuaq atorlugu suliariniarneranni ingammik inatsimmik toqqammavigineqannginneq tassani uani annermik aporfiunikuummat. Allanittaaq nutaarsiassaateqarpugut, sisamanngornermi Qanorooq tamassa isiginnaarluarisi. Air Greenlandip qanoq akeqarnera kiisami aalajangersarneqarpoq. Misissuisummi timmisartortitseqatigiit qanoq akeqarnersoq aalajangersaaffigeqqammeraat Sermitsiaq AG taama allappoq. Air Greenland tamakkiisumik pisiarineqassaguni 738 millioner koruuneqassasoq eqqartuussissuserisup misissuinermini paasivaa. Taamaalilluni nunatsinni timmisartortitseqatigiinni danskit naalagaaffiata piginneqatigiissutai 25 procentiusut aamma SAS-ip piginneqatigiissutai 37,5 procentiusut nunatta pisiarissappagit nunarput 461 millioner koruuninik akiliisariaqassasoq Sermitsiaq AG-miit allaaserineqarpoq. Nunatta Air Greenlandimi piginneqatigiissutit tamaasa tigusinnaanerai ministeriuneq Lars Løkke Rasmussen mittarfissanut danskit aningaasaliinissaannut tunngatillugu siorna ukiakkut nunatsinniimmat eqqartorneqalerpoq. Taamaattumillu eqqartuussissuserisut timmisartortitseqatigiit qanoq naleqartiginerat tamatuma kingorna misissorpaat. Qimaasoq siulleq nunatsinnut tikippoq. Tamanna Kommuneqarfik Sermersuup Namminersorlutillu Oqartussat KNR-imut uppernarsarpaat. Nunarpulli nunanit allamiunut akuulersitsiniarnermullu inatsiseqanngimmat Kommuneqarfik Sermersuumut unamminangaatsiarsimavoq. Qimaasoq siulleq maani Nuummiippoq. Taannalu angutaavoq Ukrainemeersoq 30 missaannik ukioqartoq. Sapaatip akunnerisa siuliani Nuummut tikissimasoq Nuuk Ugeavisimiit allaaserineqarpoq. Nunarpullu qimaasumik tiguseqqaarmat Kommuneqarfik Sermersuumut arlalinnik ajornartorsiuteqarfiuvoq. Uagutsinnut unamminangaatsiarsimavoq ingammik suliaq taamaattoq piffissap sivikitsuararsuaq atorlugu suliariniarneranni ingammik inatsimmik toqqammavigineqannginneq tassani uani annermik aporfiunikuummat. Nunarpummi nunaniit allamiunut akuulersitsiniarnermullu inatsiseqanngilaq. Inatsiseqanngimmallu nunarput qimaaffissatut piareersimanngitsoq Demokraatit isumaqarput. Piffissaasoriinngikkaluarparput massakkut qimaasunik tigooraanissaq, taamaattumik isumaqarpugut aaqqiisoqartariaqartoq aamma. Suleqatigiissitsisulli tikilluaqquaat. Vi byder ham velkommen hertil. Jeg tror, Tikilluaqquarput. Nunagisami pissutsit ajorluinnarmata aatsaat nunatsinnukartoqarsimanissaa ilimagaara. Angalaneq sivisusimassaqaaq. Qimaasunillu nunatsinnut tikilluaqqusivallaannginnitsinni politikkikkut oqaloqatigiissutigilluarneqaqqaartariaqartoq politikerit isumaqarput. Isumaqarpunga nunatsinni aamma piumasaqaateqartariaqartugut nalunagu kikkut nunatsinnut tikittussaanersut, nalunagu kikkut nunatsinnut suullu ajornartorsiutit nassassaneraat. Flygtninge jo nogen, som flygter fra et hjemland på grund af meget Nunagisami pissutsit ajorluinnaraangata qimaasoqartarpoq, sorsuttoqarpormi, peqqarniisaarniartoqarpoq, immaqami toqumiit malersuinermiillu qimaasuupput, inuppalaartumik kiinnertariaqarpugut, isumaqarpunga qallunaat oqaloqatigisariaqarigut. Pisariaqarluinnarsoraarput nunatsinni qimaasunik imaluunniit nunatsinnut, nunassinnermut tunngasumik inatsisiliortoqarnissaa, tassuunakkut qulakkiisagatsigu aatsaat iluamik nunatsinnut akulerussinnaanermut aammalu nunatsinni qanoq ittumik inatsisiliornissarput. Kommuneqarfik Sermersuumiit qimaasumik tiguseqqaartussanngoramik aalajangersarikkamik periuseqannginnamik periusissioqqaartariaqarsimapput. Qimaasullu pillugit siunissami suliaqartarnissaq ajornannginneruniassammat maanna oqaloqatigiittoqarpoq. Namminersorlutik Oqartussat maannamut oqaloqatigaagut, qanoq isilluta suliat taamaattut siunissaq eqqarsaatigalugu ingerlanneqartarnissaanut aamma pitsaanerusumik sukkanerusumillu ingerlasoqartarnissaa tamatta kissaatigigatsigu taamaammat oqaloqatigiinneq maannamut ingerlapparput. Suliffeqarnermut naalakkersuisoq Erik Jensen qimaasoq pillugu KNR-imiit siusinnerusukkut apersorumagaluarparput. Maannakkuugallartorli apersorneqarusunnani oqaatigaa. Parnaarussivissorsuaq matoqqasoq aasaq manna atulerpat sakkortuumik pinerluuteqarsimasut Herstedvesterimiittut 29 akornanni taamaallaat arfineq-pingasut angerlarusupput. Aviisi Kristeligt Dagblad taama allappoq. Kisitsit ikiginarsinnaagaluarpoq ingammik kalaallit Danmarkimi pineqaatissinneqarlutik nassiunneqartarneri ukiorpassuarni uparuartorneqartuarmat. Taamaattorli aamma paasinarpoq. Tassami killiligaanngitsumik pineqaatissinneqarsimasut ukiorpassuit Herstedvesterimiissimapput nunatsinnut atassuteqarnerat annikitsuinnanngorluni. Aammalu katsorsarneqarnertik ingerlatiinnarusullugu. Naja Nathanielsen nunatsinni pinerluttunik isumaginnittoqarfimmi pisortaq aviisimut oqarpoq. Parnaarussivissarsuup qallunaat naalagaaffiannik akilerneqartup sananeqarnera 400 million koruuninik naleqarpoq. Inuit Ataqatigiit Folketingimut sassartussai siulittaasup Múte Bourup Egedep tusagassiortunut ippassaq ilisaritippai. Anders Jensen, Aqqalukuluk Fontaine, Sofia Geisler aamma Aaja Chemnitz Larsen. Aaja Chemnitz Larsen ukiuni sisamani kingullerni suliniutigisimasani angusimasanilu suli sorsuutigerusuppai. Ilaatigut inatsisilerinermut tunngassuteqartut kiisalu kommunefogedinut atugassarititat. Akisussaaffiit 30 sinnillit Danmarkimi suli tigummineqartut nunatsinni angerlaanneqarunik 570 million koruuninik naleqartussaapput. Taakkulu angerlaasornissaannut akisussaassutsilimmik patajaatsumillu issiasoqarnissaa pingaaruteqartoq Sofia Geisler oqarpoq. Folketingimi qinersinissaq kingusinnerpaamik juunip 17-ianni pissaaq. Narsap eqqaani Kuannersuarni uranimik akulimmik aatsitassarsiortoqalernissaa akerliuffigalugu nunatsinni illoqarfinni sisamani nunaqarfinnilu marlunni taavalu aamma Danmarkimi illoqarfinni pingasuni akerliussutsimik takutitsilluni ullumi ingerlaaqatigiittoqarpoq. Soorlu uani takusinnaasassitut Qaqortumi akerliussutsimik takutitsilluni ingerlaaqatigiinneq ullumi sisamat qaangilaarnerani aamma ingerlanneqarpoq. Kuannersuarni uranimik akulimmik aatsitassarsiortoqalissagaluarpat qinngornerit ulorianartut pinngortitaq mingutsissagaat inuillu peqqissusaat innarlerneqassasoq akerliussutsimik takutitsisut oqariartuutigisaasa ilagaat. Qaqortumi akerliussutsimik takutitsisoqarnerata saniatigut nunatsinni Narsami, Nuummi, Qasigiannguani, Qassiarsummi, Narsarsuarmi taavalu aamma Københavnimi, Aarhusimi, Hundestedimilu uranisiornissaq akerliuffigalugu aamma akerliussutsimik takutitsisoqarpoq. Inuusuttuaqqaniit utoqqaanerusut ilanngullugit Qaqortumi ingerlaaqatigiipput. Uanga mingutsitsinermik nuannarisaqannginnama aamma kinguaasagut inuussutissarsiutitigut nungusaatiinnarsinnaannginnatsigit. Nalunaarteqartukuluuvoq ukiut marluinnaalluunniit pisoqaraluarpat kingunissaa takusinnaavarput. Qanoq taanna piiaaffissaata avataatungaa assigiinngitsunik piniarfiulluni ikermut ammatigiva. Akerliussutsimik takutitsinissamik aaqqissuisut siullermik oqaatigigaluarpaat Kujataani Killavaat Alannguani aatsitassarsiulernissaq aamma akerliuffigineqartoq. Kuannersuilli kisiat akerliuffigigitsik urani naamik ullumi naqqiissuteqarpoq. Piniartut umiatsiaararsortut arfinillit Upernavimmit kilometerinik 40 missaannik avannarpasitsigisumi sapaatit akunnerini marlunni sikkussaaqqapput. Qiiagaluarlutik sikkussaaqqaffimminnit angerlaanneqarnissartik kissaatiginngilaat. Marlunngormallu petroleumik nunguutigamik aatsaat politiit attaveqarfigaat. Politiillu Issittumi sakkutooqarfik attaveqarfigaat piniartullu ulorianartorsiuleqqunagit aaneqarnissaanik neqeroorfigineqarput, piniartulli tamatumunnga qujaanarput. Petroleumilli uunnassaasissamik pajoqqupput. Taamaammat sakkutuut timmisartuat Challengeri avannaanut timmisartuussinissaminik pilersaaruteqareersoq ippassaq Upernaviliartinneqarpoq piniartullu petroleumik nakkartitsivigineqarput. Piniartut politiinit Issittumilu sakkutooqarfimmit qanimut malittarineqarput Iridium Radiukkullu attaveqarfigineqarput. Aqutsiveqarfimmi Nuuk Paamiuni saatuarniarneq aprilip 30-ani nalunaaqutaq 24.00 unitsinneqarallassaaq aqutsiveqarfimmut saatuartassiissutigineqartut 1200 tonsiusut affaat sinnerlugit aalisarneqarsimalernerat tamatumunnga pissutaavoq. Pullatit kingusinnerpaamik marlunngornermi aprilip 30-ani 2019-imi qaqereerneqarsimassapput. Taamaalilluni maajip aallaqqaataa tassaassaaq ulloq tunitsiviusoq kingullerpaaq. Aqutsiveqarfimmi saatuarniarnerup oktoberip aallaqqaataani 2019-imi ammaqqinnissaa aalisarsinnaanermut akuersissutinik nakkutilliisoqarfiup naatsorsuutigaa. Aasianni ernisarfiup matuneqarallarnissaa pillugu Kommune Qeqertaliup Peqqissutsimut Aqutsisoqarfik Peqqissutsimillu Naalakkersuisoqarfik ippassaq ataatsimeeqatigai. Ilisimatitseqatigiinnertut ataatsimiittoqarpoq. Peqqissutsimut Naalakkersuisup ilaatigut oqaatigaa. Aasianni piukkunnartunik sulisussaaleqineq pissutigalugu ernisarfik ukiumi ataatsimi matuneqarallartussanngorpoq. Tulluusimaarnanngitsorujussuuvoq. Tamannalu pillugu Peqqissutsimut Pitsaaliuinermullu Aqutsisoqarfimmeersut, Peqqissutsimullu Naalakkersuisoqarfimmeersut Aasianni ippassaq ataatsimiipput. Ataatsimiinneq ilisimatitseqatigiinnertut ingerlanneqarpoq. Soorunami tassunga killissimanermi sooq aatsaat kommunip akulerutsinneqarnera tupinnanngitsumik ima mamiasuutigineqarpoq. Aasianni napparsimmavimmi sulisussarsiorneq maajip qulinganut killeqarpoq. Suliffimmullu suli qinnuteqartoqarsimanngitsoq Naalakkersuisoq ilisimatitsivoq. Taassuma kingorna qanoq ilioqqittoqassanersoq oqaloqatigiinnermi isumaqatigiissuteqarpugut malitseqartitsilluta ataatsimeeqatigiittarnissavut ingerlattuaannassallugit. Illoqarfinni 17-ini 1990-ikkunni ernisarfeqarnikuuvoq. Upernaviup Maniitsullu ernisarfii 2012-imi matuneqarput. Uummannallu ernisarfia 2017-imi matuneqarluni. Maannalu Aasianni ernisarfik matuneqarallartussanngorpoq. Taamaalillutik nunatsinni ernisarfiit tallimaannanngussapput. Tamannalu erniffiusinnaasunik ataatsimut katiterinertut Kommune Qeqertaliup borgmesteriata taavaa. Tupaallaatigisaqali uaniippoq, imatut paasigakkit siunertarigaat suleqitiusumut qitiusunngorsaanissaat. Tassami ukiut qulit ingerlaneriinnaanni nunatsinni erniffiusinnaasut illoqarfiit affaat tikillugu, affaat sinnerlugu piujunnaarnikuupput aammalu suli una ineriartorneq oqaasii imatut paasivakka suli qitiusumut nussuineq ingerlakkaat. Meeraaqqat toqusarnerat akiorniarlugu taama iliuuseqarlutik Naalakkersuisup ilaatigut tunngavilersuutigaa. WHO maleruagassaa nunanilu avernarlerni malinneqartartut erninermi toqqissisimanermi pilersitsissagaanni. Taamaattumik taakkua malinniaraanni allaqqukkuminaatsorujussuuvoq ukiuni aggersuni sinerissami ernisarfiit suli immaqa ikileqqissinnaanissaat. Qaammatit qulit ingerlareerpata nalilersuisoqassasoq Naalakkersuisup erseqqissaatigaa. Kisianni aamma erseqqissarparput inuttassarsiuineq taamanna Aasiaat napparsimavianni nakorsaqartitsinissaq pilaapallassinnaasunik assigiinngitsunillu pisariaqartitsineq uninnavianngimmat inuttassarsiuinerit ingerlajuaannaavipput. Ataatsimiittoqarnerup nalaani Aasiammiut akerliussutsimik takutitsipput. Tamannalu tusaatissatut tigullugu Peqqissutsimut Naalakkersuisup oqaatigaa. Nunat siuttui marluk immikkut maluginiarneqarluartartut siullermeerlutik naapeqatigiipput. Korea Avannarliup siuttua Kim Jong-un Ruslandillu præsidentia Vladimir Putin Ruslandimi illoqarfimmi Vladivostokimi ullumi naapipput. Ataatsimiinneq minutsinik 50-inik sivisussuseqartussatut piffissalerneqarsimagaluartoq nalunaaquttap akunnerinut marlunnut sivitsorneqarpoq. Koreallu Qeqertaassaata atomimik sakkussianik atuiffiujunnaarnissaa kissaatigalugu Putinip naapereerlutik oqaatigaa. Уверен, что и ваш визит сегодня в Россию. Maannga tikeraarnerpit kingunerisaanik Ruslandip Korea Avannarliullu attaveqatigiinnerat ineriartortinneqarumaartoq qularinngilara. Koreap qeqertaasaani pisut paasinerunissaannut peqatigiilluta aamma Ruslandi ajunngitsumut ingerlanissanni tapersersuiniarluni arlaatigut iliuuseqarsinnaasoq qularinngilara. Ataatsimiinnerlu eqqisseqatigiinnissamik patajaatsumillu ingerlatsisoqalernissaanik eqqartuiffiusimasoq Kim Jong-unip aamma oqaatigaa. 역사의 온갖 도전과 시련을 이겨내며 Nunatta Ruslandillu innuttai ikinngutigiipput. Naak oqaluttuarisaanitsinni unammillernarsinnaasunik aqqusaagaqartarsimagaluarluta ikinngutigiinnerput nukittorsarneqarnikuuvoq. Taamaattumik Korea Avannarliup Ruslandillu soqutigisaqaqatigiinnerat piinnarnagu aammali sumiiffitta nalaani eqqisseqatigiittoqarnissaa patajaatsumillu ingerlatsisoqarnissaa eqqarsaatigalugu paaseqatigiinnissaq pisariaqarpoq. Naalagaaffeqatigiinnermi pissutsit pisimasullu pillugit piviusulersaarusiorusuttunut 10 million koruunit illikartinneqarput. Kalaallit Nunaanni Savalimmiuni Danmarkimilu filmiliornermik imaluunniit piviusulersaarusiornermik suliaqartut qinnuteqarsinnaapput. Naalagaaffimmi nunat siuttui, tassa Naalakkersuisut siulittaasuat, danskit ministeriunerat kiisalu Savalimmiut lagmandiat siorna juunimi ukiumoortumik ataatsimiinnerminni isumaqatigiissuteqarnerannut aningaasat agguagassat isumaqatigiissummut ilaapput. Aningaasaateqarfimmut Nordokimut taaguuteqartumut qinnutigineqarsinnaallutik. Aningaasat qinnutigineqarsinnaasut ukioq manna atorneqassapput naalagaaffeqatigiinnillu nunani tamanit qinnutigineqarsinnaallutik. Kisianni Danmarkimiit qinnuteqartut suliniumminni kalaallit imaluunniit savalimmiormiunik suleqateqassapput. Qinnuteqarnissamut soqutiginnittut Det Danske Filminstituttip nittartagaani qinnuteqarnissamut malittarisassat atuarsinnaavaat. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassaatigut, nutaarsiassat allat nittartakkatsinni KNR.gl-imi atuarneqarsinnaapput, aqagu uagut arfineq-marlunninngaanniit maanngaanniit nutaarsiassaaqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.